iTransido yenye yendawo ekusebenza kuzo abantu abaninzi eMthatha, kulapho kufumaneka khona abantu abalungisa iimoto. Kodwa ukuqhawuqhawuka kombane kuthwaxa abasomashishini. Akho nenye nje yenzekayo ngoba ivele ithi nqam phakathi. Umzekelo le moto ibigqitywe phezulu usetyenzwa, yonke into befuna ukwenziwa kuyo yenziwe yagqitywa, kodwa ke asikwazi uyikhulula ngoba istakile hoista njengoba uyibona, asikwazi uyioperate ngaphandle kombane. Iigenerators asikwazi ukuzi-afforda because bayibona le ndawo noko isebuqwayibeni, akho na-customers zingako, so leyo ikhoyo ingaske incedwe ngokukhawuleza, kungathiwa imoto yayo iyasheka, iyahlala nxaba kumke umbane. Ne-load shedding lesikuyo iyona ibulala ibhizinesi kakhulu kule ndawo esekuyo. Imoto aziphumi, umsebenzi awungeni ngenxa yombane. Umbane othatha imini yonke apha. Ukanti kukho inkxalabo yoba amanye amashishini angaphela evalwa ukuba uqhawuqhawuka kombane kuyaqhubekeka. Sikwimeko ebuhlungu enzima kakhulu thina singoosomashishini abancinane. Xa umbane ungabikho iphele i4 hours kungekho umbane phinde i6 hours a day, akwazi bakho nakule nto ye-crime ephezulu kangakanani. Akho mntu ome kakuhle ngoku. Oosomashishini abasakhasayo bamemelela kurhulumente ukuba angenelele nanjengoko kungakho abo baphulukana nemisebenzi. Ndingulwandile Mbulali, eMthatha.